Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn mrô anai, Yuan Rơmah dôk ti ala čar Mi, nao kăp kơ̆ ti sang êa drao. Snăn brơi dih, ñu blŭ sat kơ anak Đêga drei dôk ti ala čar Thái Lan. Ñu lač kâo, Ama Sơn, Siu Wiu, leh anăn Marana, Y Thanh, ñu lĕ phung khủng bố. Ñu srăng kčŭt hlăm knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Čiăng mă mơi, čiăng bi mdjiê mơi. Ƀiădah anei hĭn ih ƀuh mơ̆. Ñu amâo mâo sui hruê, sui mlan ôh. Ñu pô ngă knuă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, wĭt nao hruê. Ñu djŏ êa drao knŭk kna Cộng sản anei hĭn ñu đih sang êa drao kơ̆n. Snăn ƀuôn sang. Ih thâo yơh, knŭk kna Cộng sản ñu yua drei, ñu mplư drei, klei blŭ ñu mih snăk, ñu čiăng mdjiê anak Đêga drei. Bằng cách ñu brei prăk, bằng cách ñu brei ngă hlŭn mnă ñu, bằng cách ñu brei ngă pô ñu pia asâo, mă tin tức leh kčŭt anak Đêga drei. Snăn ih ƀuh yơh hậu quả, Rơmah Yuan anei hĭn dôk sang êa drao kơ̆n. Ti tluôn anei mơi dưm rup Rơmah Yuan dôk kăp kơ̆ ti bệnh viện anôk čar Mi. Amâo djŏ sa čô Rơmah Yuan ôh, lu pô anak Đêga drei. Amâo mâo čiăng đru mă bruă Đêga drei ôh, knŏng đru mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam đôč. Msĕ si ƀơi Việt Nam lu pô. Msĕ si brơi mdih hruê 14 mlan 3 thŭn 2023. Y Lương Niê hriê ti ala Thái Lan, wăt kơ Rơmah sa čô, Rơmah Lâm hriê ti anei. Rơmah Lâm si ngă, ñu lĕ ñu tướng công an. Leh anăn hlăm anăn si ngă, giám đốc công an tỉnh Gia Lai, chuyên ñu phụ trách an ninh trật tự, ñu lĕ ñu prŏng yơh. Ƀiădah si ngă, ti kdlông ao anei ñu prŏng, hlăm boh kŏ ñu amâo mâo prŏng ôh ayŏng adei, msĕ si điêt snăk klei mĭn ñu. Ih ƀuh yơh. Msĕ si hlăm Facebook Kinh Quê anei, leh anăn Nê Hri anei, Y Luôn Ƀuôn Dap anei, lu pô mdăp rup ñu pô, si ngă klei ñu ngă anăn hgăm. Phung knŭk kna Cộng sản si ngă. Ñu duah mnêč bi mdjiê drei hŏng klei ñu mdăp bruă ñu ngă. Msĕ si Facebook Kinh Quê, Blang Ksor, Nê Hri, Y Luôn Ƀuôn Dap, lu pô, Y Luôn Ƀuôn Dap. Drei ƀuh. Leh ñu ngă nik anei msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap. Leh lu nik ayŏng adei mkăn. Ih mông anei ñu tlao hơ̆k mơak, mông hruê adei ñu srăng hia ayŏng amai adei. Kơ ñu hia. Sa hruê adei arăng čih yua ñu leh arăng dưm êa drao kơ̆n. Ñu srăng djiê. Ih ƀuh, mrô anei hĭn dŭm čô. 17, 18 čô. Arăng răk hlăm danh sách anak Đêga drei ngă chủ tịch, ngă công an, ngă nai êa drao, ngă nai mtuh đeh, bị đầu độc, Yuan pia. Snăn mơh Yuan Rơmah anei drei ƀuh. Ñu nao čar Mi kyua klei ñu bị đàn áp, ñu nao krư̆, ƀiă truh hlăm čar Mi leh, ñu mni knŭk kna Cộng sản lŏ, leh ñu kdơ̆ng anak Đêga drei. Hruê anei ñu ƀuh hậu quả ñu nao dôk sang êa drao kơ̆n. Wăt kơ phung ƀu mâo đru ôh, ayŏng adei hlăm čar Mi dih msĕ si brơi mdih Y Duen kŏ mjing klei ur driâo tlâo wăt. Ƀiădah amâo mâo đru ôh, ñu huĭ tal sa. Ñu pia anăn đại sứ quán Việt Nam mâo ti văn phòng ti Hoa Kỳ. Leh hlei pô tham gia chính trị amâo dưi wĭt čuă sưn mưn dlăng ti ala Việt Nam ôh. Tal dua, ñu amâo mâo mông hruê mông ôh. Dôk čar Mi ñu duah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu pô. Ñu amâo mâo hruê mông ôh, nao ur driâo tơbĭt Y Duen. Tal tlâo, ñu huĭ Y Duen mâo klei hing ang. Snăn klei anăn klei nao hŏng klei rai luč đôč. Msĕ si drei ƀuh Yuan Rơmah. Ñu sa čô anak Đêga drei, Jarai. Ñu nao hlăm klei tơjuă ngă sat hlăm čar Mi. Ƀiădah wĭt kơ tlôn ñu mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Anei ñu đih sang êa drao kơ̆n, si ngă. Amâo dưi suaih mơ̆, mơdah ƀu suaih drei ka thâo kral ôh. Ƀiădah jih jang phung nao wĭt čar Việt Nam, leh nao čar Mi. Lu pô djŏ êa drao kơ̆n knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Djai, thâo dŭm čô ôh. Snăn, drei nao yơh, nao mơnăp yơh đăm wĭt tlôn ôh, tui si hlăm hdruôm hră drei ƀuh. Ñu čih. Leh anăn msĕ si ƀuh. Hlei pô ngir dlăng wĭt tlôn ñu jing msĕ si pô thâo hra. Msĕ si Y Lôt. Drei ƀuh. Snăn. Snăn đơ phung dôk tơ Thái Lan msĕ mơh. Tơdah ih hrơi tị nạn, ih hrơi yơh, ƀu hrơi tị nạn ih jak ih dôk pơ sang. Ih đăm ngă ôh tui msĕ si ayŏng adơi brơi mdih msĕ si Adung. Hrơi ƀơi Thái Lan ngă xin tị nạn, lĕ arăng tơjuă ngă sat ñu. Ƀiădah mông anai ñu wĭt ti ala čar Thái Lan. Nao ti ala kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lŏ. Leh nao kơ sang ayŏng adơi mkăn. Leh ñu pia yŭ yô, lĕ mâo mâo klei krư̆ đăl, mâo klei tơjuă ngă sat ôh msĕ si Adung. Ñu đôm nưh đôm klei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆? Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam plư ñu, brơi prăk ñu, hrơi ti ala Thái Lan anai tlang ksiêm tlang ayŏng adơi. Ti ala Thái Lan anai, si ngă. Sa hrơi anai ih mâo klei dưi, sa hrơi anai ih mâo klei kơnuk kơna ru ih, ƀiă sa hrơi adih ih dlăng yơh, hậu quả si ih pô jing. Tơdah anai lŏn ala anăk Đêga ñu truh. Snăn đơ phung dôk čar Mi, dôk čar Prăng, dôk mgang hlăm čar tuê. Ih đăm tui ôh Djuan Rơmah. Ih đăm tui ôh Ama Luki. Ama Luki sa čô mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Nao tơ̆ng đeo leh nao tơ̆ng hnuă. Ñu nao kơ hlăm čar Mi msĕ si tiểu sử Ama Luki anăn hình như năm 2007 truh kơ năm 2019, 20. Ñu wĭt yơh. Arăng suôt ñu wĭt anai hĭn ñu ăt wĭt wĭt nanao mơh. Ñu jing kơnuă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hlăm kơnuk kơna Cộng sản čih leh 21.111 vị mục sư đào tạo, kơnuk kơna Cộng sản đào tạo để rao giảng bắt buộc thầy phải tin Chúa. Lĕ không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng Đảng trên hết, ayŏng amai adơi. Snăn ih đăm tui ôh Ama Luki, ih đăm tui ôh Djuan Rơmah, ih đăm tui ôh pô mkăn. Ih tui wĕ Y Duen Ƀuôn Dap. Ih tui wĕ ayŏng khua drei hlăm jih jang msĕ si Y Mut. Ñu čang khul hơjăn. Tui wĕ Y Duen. Čang brơi jih jang anăk Đêga drei sa ai, iâu mthưr, ur dreo, čang kơnuk kơna Cộng sản wĭt tơ Hà Nội dih hlăm tuyến 17. Brơi anăk Đêga drei dôk kơdriêk khul hơjăn ti ala Ƀuôn Thuột, lŏn dăp êngư drei. Snăn, tơdah ih djai, arăng dưm ih drao tŭ, arăng djai ih, arăng koh ih tŭ, arăng mnah ih tŭ, ih srăng mâo klei hing ang sa hrơi adih. Msĕ si arăng yăl dliê kơ klei Y Pham Êñuôl. Ñu ih gao leh. Ƀiădah jih jang bruă Y Pham Êñuôl ñu ngă, ñu čang brơi anăk Đêga drei mâo lŏn čar. Ñu čang brơi anăk Đêga drei mâo klei hing ang, mâo klei rai luč ôh, brơi mơ̆ng nanao, nanao, nanao. Mâo kơđi klĭ kơjar. Snăn wơ̆t hmei pô msĕ mơh. Lu phung kơnuk kơna, dôk ti ala čar Thái Lan, dôk ti Việt Nam, arăm ruih, ruih lơ̆m mơ̆n. Čang djai hmei, čang čăm ƀing theng kơnua hmei. Ƀiădah jih jang ih ƀuh ñu bình luận. Wơ̆t kâo pô msĕ mơh. Hlăm jih jang bruă anăn, hmei mâo mâo huĭ ôh, hyưt ôh, hmei nao kơ anăp. Hlăm jih jang bruă anăn, tơdah mâo klei găn truh kơ hmei, hmei sa blŭ anai, brơi ih djă pioh sa blŭ anai. Thŭn anai, mlan anai, hmei pô, dŭm čô, dôk ti ala čar Thái Lan. Mđung asăp, djru mthưr ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt. Mđung asăp, djru mthưr ƀuôn sang drei bi kdơ̆ng hŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ya mnơ̆ng mta ñu ngă. Tơjuă ngă sat anăk Đêga drei, mă lŏn ala čăm ƀing theng kơnua. Brai pơ̆k sang anăk Đêga drei. Ih ƀuh. Hlăm čar Mi dŭm čô. Hlăm čar Thái Lan dŭm čô. Hlăm čar Việt Nam dŭm čô. Đơ phung mă bruă kơ anăk Đêga drei. Čang anăk Đêga drei khul hơjăn. Čang anăk Đêga drei đăm tui hlue ôh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đăm hmư̆ ôh asăp Y Lương anai, đăm hmư̆ ôh asăp Rahlan Lâm. Rahlan Lâm anăn ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu Jrai mơ̆n. Boh kŏ klei mĭn ñu kơnuk kơna Cộng sản ñu pia ñôi sŏ leh yơh. Snăn ih thâo ih pô anak pô lăn, ih thâo ih pô, ih pô Jrai, pô anak Đêga, ih đăm wơr ôh ih anak Đêga. Snăn anak Đêga drei, lŏn anak Đêga drei, jih kơ Yuăn mă, jih kơ Yuăn sĭ, jih kơ Yuăn mnia. Jih jang bruă anăn mông anai drei mâo klei mơyun, drei čang mă wĭt lŏn ala anak Đêga drei. Čang anak Đêga drei mâo lŏn, mâo čar khul hơjăn. Snăn ƀing jih jang, ayŏng amai adei, dôk tar ƀar lŏn ala. Čang brei ih sa ai hrăm mbĭt hmei pô, hrăm mbĭt Y Duen, hrăm mbĭt Y Mut. Leh anăn drei hưn dah klei soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Leh msut kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brơi ñu wĭt lơ Hà Nội dih, čang mă wĭt lŏn ala drơi. Kơ dah lŏn ala drơi, yôm, lŏn ala drơi jing lŏn ala anăk Đêga drơi. Mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình truh kơ Sài Gòn anai. Tơdah mơ̆ mâo lŏn ala drơi ôh, drơi mơ̆ mâo lŏn ôh, drơi thâo jing ôh, drơi mâo klem drŏng sah ôh, tui si drơi ƀuh mrâo anai. Chủ tịch nước Việt Nam Võ Văn Thưởng ñu laĭ: Ƀun rin kơnăp ñai, yua mâo lŏn mơ̆. Kơ yua dah tơlơi blah ngă, kơ yua lŏn ala mơ̆, snăn drơi ƀuh brơi dih hrơi 11 mlan 3, mlan 6, thŭn 2023 dih anŭn. Kơ yua lŏn ala, ayŏng adơi drơi 94 čô dŏ sang mơnă war anai. Jih jang hmai pô tơ anai, lĕ ayŏng adơi ƀơi Mi mơ̆ wơr ôh. Kơ kông lao ih myơr, kông lao ih mguôp. Đĕ ƀuh hmai pô msĕ mơ̆, hmai khăp kơ tơlơi anŭn. Snăn mông či laih, sơrô adơi hmai hưn dah lŏ mơ̆ng anai lĕ jăk lu.